Yimizi engaphezu kwe-16 etyatyalaliswe sisitshingitshane kwilali yaseZwelitsha kwaMagadla phantsi komasipala waseMatatiele kwaWard 6. Abahlali bothuswe sesi senzo ngokubona amazenke ebhabha emoyeni, iintsana ziphelelwe ngamakhaya, amaphahla awohlokile, iindonga zidilikile. Inkondekazi elahlekelweyo uMaqhinebe Mamle ekhala isimantshiyane. Nganto ke ngisanda ukuphuma phakathi ngisanda ukufika ngile tawu benti ngiqala ukupheka lapho ngokufike inkwenkwenyana athi gogo sibaleke ngithi kubalekwane athi asibaleke gogo ngivele nathi nje lapha eminyango ucaca umseba isicango ukungena ngaphakathi iba sicindezela isicango sisicindezele isicango athi gogo asibaleke. Hayi ngithi alinyezwa ngamazinki ngoku nasiphuma yo andakubona nje amazinki aphephuka phezulu amazinki angidangele ngathi ukuthi ngibonile Umbane oqhawukile, iintambo ezinobungozi zihamba phansi, iintloko zamadlaka ziwile, imithi siphuke neengcambu. Nonandipha Mafunda ongumhlali othi uzibonele kwaye ithathe imizuzwana engaphantsi kwezithathu. Uvele kwaduma nje ngathi kuzisigadla xa sisiwe mhlawumbe sisahleli sidla umntana sesithi nanga amazenke esiza amazenke angapha ngaphezulu then ke sabe wabe bephuma abanye bebaleka benjishiya ngapha endlini kuvele kwaba yiloo nto nje noba ithathanga no 2 minutes. Enye inkondekazi enama-74 ubudala nehamba nzima ithi ihleli ngamacebo alusizi. Naw ngitshintshe ibhedi nje ibhedi ndibe ngakwecala ndiphumile ekamereni yami ezinye nazi yakola cala abantwana ndithe baqongothele ilento izenke babeke amatyeli sikwazi uba masilala. Apha sokubonakala ngesihlalo kokuba le bekuyindlu yangasese. Kuchitheke kwa ukutya konakala. Umxolisi Mxhakaza, inkokheli yasekuhlaleni, ichaza ngekubonileyo. Uba yenzekani kwenzekeni ndiyayibona imizi iphephukile, izindlu zezingca, imkilingca, imizi eminye ke iroof yonke kwaze kwawa nophahla. Ihambele ke yonke le mizi ndifuna ke ukubona ndizibonele ndithethe ngento endiyibonile. Usodolophu waseMatatiele sonwabile ngenela uthe bamaxhaphetshu belungiselela ukunceda. 13 houses were damaged. So we have discussed with the district municipality. We are going there now and we will then discuss and find the mechanism that we can actually use in terms of assisting. So it's quite a bad situation as we speak now.